Tademan su Tudtulan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mapia malulem, Bangsamoro. Kanu naipus a nia a padian, na panudtul nami salkanu su manga ped a manga tudtulan a nakauman kanu tarsilan nu Bangsamoro, iganat kanu lagun a 2015 taman sa kanu lagun a 2016 sa miladi. Saguna, sumpatan nami salkanu su manga tudtulan kanu Bangsamoro a nakauman kanu tarsilan nu Bangsamoro, taman sa nasampay su kinaaden a kitab nu BOL, su Bangsamoro Organic Law, a kitab a naaden a gobyerno nu Bangsamoro sa kanu Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Su nia a tudtulan na ikapitu ka padian atawa ka part 7. Namba i mapanudtul nami salkanu saguna sia sa DXJC Voice FM kanu pakaragian a Tademan. Ped bun a nanggula kanu lagun a 2016, sa kanu ulan-ulan u February, na mimbisita su isa kanu manga pegkandidato sa presidente nu Pilipinas kanu entu a lagun 2016, su mayor nu Davao City a kapapantagan den saguna a presidente nu Pilipinas, si President Rodrigo Duterte. Sa mimbisita sekanin kanu kampo nu Moro Islamic Liberation Front, su Camp Darapanan sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Pidsakaw-sakaw sekanin nu MILF, sa ya lun nangunan na su nawapat a First Vice Chairman nu MILF, na aden bun a BTC Chairman, pagampaganayan a Parliament Speaker nu naaden a gobyerno nu Bangsamoro sa kanu Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nakamung menem i nia kanu tarsilan nu Bangsamoro, isa sekanin kanu manga leader a naninindeg kanu agama Islam endu inged nu Bangsamoro. Sekanin si Ghazali Jafar, Allahu yarhamu. Bagu midtalu-talu si President Duterte sa kanu entu a kinaangay nin sa Camp Darapanan kanu entu ba a lagun 2016, na inipakilala sekanin nu entu a leader, isa kanu manga leader nu Bangsamoro a nawapat, si Ghazali Jafar, sa sekanin kun si Mayor Duterte na sekanin su makatundug a presidente nu Pilipinas. Sa nakanggemen-gemen si President Duterte. Sa su entu na natuman, sa nabaluy a president si President Duterte. Nia su ped kanu entu a kadtalu ni President Duterte sa kanu kinambisita nin sa Camp Darapanan kanu 2016. Today, it is our distinct pleasure to welcome at Camp Darapanan the historic visit the Honorable Mayor of Davao City, Mayor Rodrigo Digong Duterte, one of the presidential aspirants to be the President of the Republic of the Philippines. I will set the timetable, actually. I will first create a committee composed of Moro and everybody. Every sector, every tribe, every creed. Itong Bangsamoro Law, vis-a-vis with the proposed federal setup, it will be overtaken by a constitutional commission, and thereafter I will call for a, pagka nakontento na ako na medyo it's gaining ground, this basic Bangsamoro Law will be incorporated in the Constitution of the Republic, the Federal Republic of the Philippines. Organic na. Para wala na, including all other settlements that I may have to enter into between all tribes, particularly the Bangsa Tausug people. Ulian nu kinadtalu-talu ni President Duterte, na nia su ped kanu magalaw a kadtalu nu nawapat a si Gadzali Jaafar, Allahu yarhamu, kanu entu a kinambisita ni President Duterte sa Camp Darapanan. Ako naniniwala na Moro nga kayo. At hindi lamang basta Moro, parang nagsasalita kayo na parang himayalit kayo. At higit sa lahat, parang pwede na kayong maging Muslim sapagkat sa tingin ko qualified kayo maging Muslim. Sapagkat sa Muslim, hanggang apat ang allowed. Nia pan su kadtalu ni Gadzali Jaafar, Allahu yarhamu, kanu entu a kinambisita ni President Duterte sa Camp Darapanan. Nia su ped kanu manga kadtalu nin ulian nu entu a kinambisita ni President Duterte. Ya banawagan nu na madakel a nia na maya si Digong, su kaped a mayor, ped a ya tidtu ngala nin na Duterte, sekanin a kataban na kangisan. Dikena sekanin i paganayan a kandidato sa presidente a nakangisan sa Darapanan. Na su kinasa nin sa Darapanan na ya nin paganayan a bitiala nin na dikena ya nin initingguma sa lekitanu sa Darapanan i pegkampanyan tanu nin, ugaid na ya ku tig nin kinaapas sa makabitiala ku sekanu, na enggu ku tig nin madsinantal sa lekanu i laki tig nin a gapamikil, kapananggit sa gobyerno na Pilipinas. Ikaisa na talu nin, pamikalan nin, na masalin i ukit, sistema na kapanggobyerno na Pilipinas a nia presidential, ya nin pulun na presidente, sa ya nin pedsalinan lun na amaika magaga nin, na nia ba tig ilan a nia federal, federated states. Ya maitu na nia ba manga region a nia sa Pilipinas, na mabaluy nia manga state, na uman i satiman a state sia, na pamanage nin su kanilan a state, galiwanan sa panun i kagapia nin, ugaid dalem ka maitu, na satiman bu i gobyerno nu intiro, na maya ba i nadtalu nin a nia pembagela nin. Ya ikadua na talu nin, na amaika sekanin i makataban, na apasen nin, pangilayn nin sa ukit i bagapasen tanu nia, makatindeg su gobyerno tanu a Bangsamoro, gobyerno mabagel, ya maitu mabagel i kitab nin, na pangilayn nin sa ukit mapasen nin i makatindeg sa manga nan. Tademan su Tudtulan. Kanu entu bun ba a gay ika-24 sa kanu February 2016, na minangay bun sa Cotabato City si President Duterte, a isa kanu manga pegkandidato sa kanu president kanu entu ba a lagun 2016, sa naaden su pakaragian sa kanu City Plaza. Nia su kadtalu nin sa kanu entu ba a kinagkampanya nin. Sa isa kanu manga kadtalu nin, inibpasad nin i natuman su kinaaden a kitab nu BOL, su Bangsamoro Organic Law. Sa kanu entu a timpu na ya nin ngala na BBL, Bangsamoro Basic Law. Endu labi den su kinaaden a gobyerno nu Bangsamoro. Nia su entu a kadtalu nin kanu entu ba a kinaangay nin sa Cotabato City. Pinahayaan, sabi ko nga, idistribu lang nila. Ipapasa nila sa sunod na administrasyon. Well, kung ako, inshallah, kung ako ang presidente, we will correct the injustice. At sabi ko, yung configuration ng Bangsamoro ninyo ngayon, hayaan na lang yan at gawain natin example para sa iba sa Mindanao. We will go to federal, hayaan mo na yung Bangsamoro, ibigay ko kung ako ang naging presidente. At ang ating mga kapatid, sila Normy Suarez, sabihin na lang natin, kopyahin na lang natin sa lahat. para sa Mindanao at buong Pilipinas. Kaya mga kaibigan, mga kapatid ko, mga kadugo ko, ganito, we will try to go federalism. Yang Bangsamoro ng mapa ngayon, huwag nang galawin yan. Gawain na lang natin na parang example na makopya ng lahat. So, ang mangyari nito, uunahin ko na lang, pakiusapan kong Congress pag napresidente ako, we will pass the BBL at ibigay ko. At alam ko, alam naman ninyo, sino ba naman nagmamalasakit sa inyo? Ni wala kang marinig ng isang kandidato, yung iba ayaw nga ng BBL. Eh, hindi nga taga-Mindanao, hindi nila alam, wala naman silang pakialam. Sabi ko, dito pwede because there will be a time na ang pasensya nitong mga tao na ito hindi na mapipigilan. So, mamili kayo, maghiwalay-hiwalay na kami sa Mindanao, bahala na kayo diyan sa Luzon at Visayas kung ayaw niyo. Kasi lahat naman ng mga taga-Mindanao, lahat ng leader ng Mindanao, sang-ayon, sang-ayon na ibigay sa inyo ang inyong dapat matanggap dito sa buhay natin sa mundo. So, wala tayong problema diyan. Tademan su Tudtulan. Sia den kanu ulan-ulan nu April, ika-24 sa kanu April 2016, nakadua ulan, iganat kanu kinambisita nu pegkandidato sa president, mana si President Duterte kanu kinaangay nin sa Camp Darapanan. Kanu entu ba a gay, gay na Sabtu, April 24, 2016, na pinangaden sa kanu entu ba a lagun su public launching nu People's Movement Reform to Develop Cotabato City and Bangsamoro, a lu naaden atawa ka napangaden su pakaragian sa CCSPC. Su entu a pakalagian na natalabukan nu mga timbalangan a sektor nu Bangsamoro. Sa ya kahanda kanu entu a pakalagian na endu katuntayan, kasabutan su dait a makakamal kanu inged. Sabap sa kanu entu ba a lagun 2016, na entu ba su kinaaden nu kabamili sa kamal gumanat sa presidente, vice president, senator, congressman, mayors, endu ped pen. Nia si Professor Rabi Angkal kanu kinadtalu-talu nin kanu entu ba a pakaragian a napangaden kanu entu ba a lagun 2016. Sa saguna mambu a lagun na mauma menem su kabamili sa kumamal sa inged kanu nia ba a lagun 2019. Nia si Professor Rabi Angkal. Mga Muslim Bangsamoro a mitinggapas, tumaabuk kanu nia a barapantag a kapendilimudan tanu, kanu nia a binetuan tanu sa public launching nu People's Movement to Develop and Reform Cotabato City and Bangsamoro. Madalem i maana nin inia, ya maitu na nadsakitan nu mga lumpukan, nia ba mga taw a nia, ya den problema kanu kapendadalepa, sabap sia kanu kamal enggu su kapananggit. Bangsamoro a nia sia na mapakay sa telu timan i maana nin, ikaisa a maana na Bangsamoro a nia sia na identity. Ikadua a maana nin na territory. Ikatelu a maana nin na su governance. Namba i nasakup a movement sanan a tangga a i-reform enggu i-develop, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maitu na gunan ku i bitiala patuntay ku kanu langun nu sekanu a nakataabuk endu bamakikineg sa embala-bala. Bitiala a ipanguna na makadait a papata nu Allah subhanahu wa ta'ala a nadalem sia sa Qur'an. Ya pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala makadait kanu nia a kinandilimudan tanu: Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Surah Ar-Ra'd, aya ika-11. Nia ku lun kasabut sin kanu basa tanu, saben-sabenal a di edsalinen nu Allah subhanahu wa ta'ala i mambebetad gatamanan nu mga taw, taman a di nilan salinen su entu a mambebetad gatamanan nilan. Pagali ku a Muslim Bangsamoro, mana bun su sipat u tangis. Su tangis na apia ngin den i kapia na putaw, na amayka kadeketan na tangis, na u padtadayn su entu a tangis na matebped nin su apia ngin i kapia nin a putaw. Ya maitu na upama ka aden kadsima tanu a iwalag katamanan sia kanu dalpa, sabap kanu kamal, na amaika makadaday na mana su tangis. Apia ngin i kapia na putaw na matebped nin, matebped u tangis. Nia ba i ikaisa a sabapan a people's movement a nia ibelon sa saguna. Tademan su Tudtulan. Kanu ulan-ulan u May 2016 na naaden su kinatandu sa kanu kaunutan kanu inged. Guna su maaden su eleksyon kanu ulan-ulan u May 2016, na ya napamili nu kadaklan kanu manga Pilipino, lagkes den nu Bangsamoro sa tinemendu silan, na ya napamili sa sekanin i nakataban na su saguna a president nu Pilipinas, si President Rodrigo Duterte. Kanu ulian nu eleksyon na nia su kadtalu nu nawapat a First Vice Chairman nu MILF, Ghazali Jafar, Allahu yarhamu, a aden lakit lambay nin sa kanu eleksyon kanu 2016. Salta mambu na pedsupeg den mambu su midterm election sa kanu nia ba a lagun 2019. Nia su entu a kadtalu nin kanu entu ba a manga lagun 2016. Na sia kanu manga langun nu manga leaders, manga kapedangan i manga leaders, labi den sa manga leaders sa authority nin sa gobyerno sa saguna ba nia. Na ya den mapia sia na tatabangi tanu sa kaumbaya kanu langun u dait a umbaya. Tig Inglis sa ma-reform i sistema nia. Kagina amaika di ma-reform i nia, di kaumbayan i nia, na kasegan bun i kapegka-discourage, kapegka-demoralize su madakel a taw. Tataw ni madakel na tamu amaika aden eleksyon. Nia na di nu bun pelatan a gina, di nu dika tig ginawa nu saki, kapembentangan aku sa mbigay ku. Na naipus a nia eleksyon, uman aden eleksyon na nia ba i ped a nia, kuana, gagaw sa gay na kulta. Ka ibarangay sa uman isa. Kagina entu i kadtabang u uman isa. Aden pan a nia manggula, na su sekitanu a manga Muslim, dikena langun, ugaid aden penggalebek lun. Mana yu sa presinto, di ba bai mudep tu sa pembutuan antu ka mapa sa makauma atawa na kandidato, gumuwa sa kulta na antu ka mutu. Aden antu na amaika da makainggay lun, na namulik ka tig nin a da bun kapantia ditu san. Na nia, na ya kalikun, na kagina na-discourage su taw. Ya kina-discourage su taw na tabia bu kanu langun-langun u di lun penggalebek. Ya kina-discourage su taw nia, amaika magapagagayan su leader lu sa kanu pigkandidatuan nin, na da bun den kagedam u taw, patut kapia nin kanu taw a madakel enggu sia kanu inged. Na tig a taw nia, da bun ka maya ta bun ba. Ya ustu tig a taw nia, ugaid a su kaped bun, ugaid a madakel i maya ba. Na kagina ka eleksyon saguna, na mana timpu na kusidsa ta nia tig nin. Na magidsan i sia sa lekitanu sa Maguindanao, enggu sia sa Lanao, na enggu sia sa manga kaped a probinsia na Muslim, na maya ba i ganggula, apeg sia kanu manga probinsia na di Kristiyano, ugaid na masawat-sawat menem sia sa Christian area. Kena menem maya. Ya ustu a pianan sa lekitanu su Cotabato City. Na nabatalu den, sa ya nin panudtulen sa laki na su nakanggalebek lun, timpu na eleksyon, na barangay sa Caindy, 12, Caindy, na ya madakel sa gaduan nin, Kristiyano, di nin taliman i Caindy. Di, ka eleksyon di mapia man. Na nia, ya nasisita sia na ma-reform i nia. Ya maitu na nakaumbayan i nia a sistema, na ya makagaga nggalebek sa kaumbaya sia na su langun nu leaders. Nia ba i makagaga ngumbaya. Nia ba i ikaisa nia ipedsampay ku kanu langun-langun nu sekitanu. Pangeni ku sa ampun, di ka tig ginawa nu, ka ya laki nia pagungaya kanu kagkapia nu inged tanu, kagina dun i sumuli a taw, enggu su makasukli ta sa lekitanu. Tademan su Tudtulan. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Sia kanu ulan-ulan u June, ika-29 kanu June 2016, na midtalu-talu den su ika-16 a presidente nu Pilipinas, si President Rodrigo Duterte, kanu inaugural speech nin kanu entu ba a manga lagun. Nia su entu a kadtalu nin a aden lakit lambay nin kanu kalilintad. Sa entu ba i pagampaganayan a kinadtalu-talu nin sa sekanin na presidente nu Pilipinas. On the domestic front, my administration is committed to implement all signed peace agreements in step with constitutional and legal reforms. I am elated by the expression of unity among our Moro brothers and leaders and the response of everyone else to my call for peace. I look forward to the participation of all other stakeholders, particularly our indigenous peoples, to ensure inclusivity in the peace process. Let me remind in the end of this talk that I was elected to the presidency to serve the entire country. I was not elected to serve the interest of any person or any group or any one class. I serve everyone and not only one. The past tense was, I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. I am here, why? Because I am ready to start my work for the nation. Thank you and good afternoon. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Tademan su Tudtulan. Sia den kanu lagun a 2017, na nia su ped a manga nanggula kanu entu ba a lagun. Nakatalutop sa lagun ulian nu kinambisita ni President Rodrigo Duterte sa Camp Darapanan. Ya maitu na sia kanu February 24, 2017 den, na naaden su BTC launching sa Davao City, sa inipakilala su manga bagu a membro nu BTC, su Bangsamoro Transition Commission, a pinangunan intu ni President Rodrigo Duterte. Sia kanu Executive Order Number 8 na ya kadakel den nu BTC members na 21. 11 lun i ganat sa kanu MILF. Aden bun nakaganat kanu MNLF. Ya nabaluy a chairman na su nawapat a first vice chairman nu MILF, si Ghazali Jafar, Allahu yarhamu. Ped bun a membro nu BTC na su andang a BTC chairman a si Mohagher Iqbal. Bagu kanu kinadtalu-talu nu presidente nu Pilipinas, na binatia nu nabaluy a chairman nu BTC, mana si Ghazali Jafar, Allahu yarhamu, su commitment to peace in the Bangsamoro. Nia su ped kanu kinabatia nin kanu entu. By addressing once and for all the historical injustices committed upon the Bangsamoro people by the hundreds of years of colonization. We stand strong with the Filipino people in our quest for peace that is just and enduring. Marami pong salamat. Thank you, Chairman Jafar, and thank you to all the members of the Bangsamoro Transition Commission. Nia su ped kanu kadtalu ni President Duterte. So ito dito ngayon, large part of my Campaign, if you were listening, was really about Mindanao and how I explained to the people that Mindanao was already Islam before Magellan arrived here. And that is what the Filipino, the rest, do not understand. Kaya it took somebody with a Maranao descent, but a Christian, to explain to them na ganito ang nangyari sa Mindanao. That before, it was the rising of a nationalistic fervor. Had nothing to do about religion. No, hindi na, hindi yan. But it had to do something about demography. And yun, ang sinabi ninyo, the colonization of the Philippines. Problema kasi, invade tayo ng other countries. Just like in the Middle East, they are now suffering. They are now in agony as a result of the imperialism of the West. Tayo dito, because it was mishandled and because they insisted dito sa Mindanao, first, to get the land and to make the people change religion. And it became something like a bad blood because fiercely there was opposition. Ganon ang nangyari. Whatever happened in the past, as we are talking about it now, was just the nationalism of the Moro people and perhaps indigenous tribes here. It had nothing to do with religion. Manga Bangsamoro, insya Allah sumpatan nami bu salkanu su nia a tudtulan a namakauman kanu tarsilan nu Bangsamoro kanu lagun a 2016 endu sia kanu lagun a 2017. Kanu ingalan nu researcher nu tademan si Dr. Ustadz Albaya Badruddin, nia bun ba si Hatta, su manga tanggaped aku sila Ustadz Muksin Pada, Ustadz Abdul Wahid Hasim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.